ken di mo kunae analipatan kan ken dagitiandang pakararagsakan awan at tadenna amay matmatangan tahaddak biyag ko karsel pagdaludan lumusot akuma ngenjak kabaelan direhasalanduk anak ay pupukan ikasasad mi ay nakakaasig nuiti sidani dahil sang kalangit ket inapuini isu tay subsobra ken tinumeni umar arubo sa lunwa ket numalagip ko tidungdungun kanya kenday talailum anak ay rurwama tinagbanagan na ay nakalkaldan nga magsubiyak